Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan Banjarmasin melakukan penyedotan pada kawasan-kawasan ruas jalan nang terandam cukup tinggi. Ada empat titik wilayah nang telah dilakukan penyedotan menggunakan pompa banyu, yaitu kawasan Simpang Empat Lampu Habang Jalan Komplek Mulawarman, Skip Lama, Kinibalu, wan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah. Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan Banjarmasin melakukan penyedotan pada kawasan-kawasan ruas jalan nang terandam cukup tinggi. Ada empat titik wilayah nang telah dilakukan penyedotan menggunakan pompa banyu, salah satunya kawasan Simpang Empat Lampu Habang Jalan Komplek Mulawarman, Skip Lama, Kinibalu, wan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah. Kepala Bidang Penyelamatan Dinas Damkar wan Penyelamatan Banjarmasin, Misranudin, wayah ditakuni Prima TV kamarian Senin 4 Juli 2022 memadahkan, dari empat titik kawasan di Banjarmasin Tengah, yaitu di Jalan Komplek Mulawarman, Skip Lama, Kinibalu, wan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah, hanya di sekitar Simpang Empat Lampu Habang Komplek Mulawarman nang banjirnya cukup parah lantaran drainasenya ada nang tersumbat, maulah genangan banyu kada bisa mengalir dengan baik. Menurut Misranudin, tersumbatnya drainase tersebut lantaran banyak karatik nang menumpuk, sehingga harus dibarasihi oleh petugas damkar. Pak, tadi ada berapa titik, Pak, yang sudah dilakukan penyedotan, Pak? Empat. Empat lah. Nah, dari empat titik itu ada nggak mungkin kesulitannya, Pak, atau kendalanya, Pak? Yang lain nggak ada. Kenapa, Pak? Yang ini ya tadi, karena ini apa, bawah sini agak lebar. Oh. Bawah sungainya agak jauh. Jadi Inggih. Sama dengan itu. Tadi ada yang tersumbat juga nggak, Pak? Ada tersumbat di jalan. Oh, inggih. Kan di Nah, mungkin kayak apa, Pak, supaya alirannya nih, Pak, bisa lancar, Pak? Di apa namanya, dibersihkan sama ditembak gitu supaya keluar aja. Cuma tadi kan coba. Ini berarti keliling lah, Pak, ke titik-titik yang masih banjir, Pak, lah. Inggih. Pak, dari empat titik itu di mana yang paling parah mungkin, Pak? Di sini. Ah, nggak ada yang parah, Pak. Nggak ada. Nggak ada, semuanya sama aja gitu, Pak, lah. Oke, oke. Khusus hari ini aja kah, Pak, atau mungkin di hari-hari lain nanti akan dilakukan juga nih, Pak? Mungkin hari lain bisa, karena kelihatan mungkin ada perumahan yang mungkin ini lagi, yang apa, yang minta perumahan. Genangan airnya masih belum turun lah. Ya. Nanti juga menyasar ini nggak, Pak, untuk kawasan yang pemukiman warga? Pemukiman permintaan warga. Oh, gitu, Pak, lah. Kita kan tergantung. Tapi sejauh ini belum ada lagi lah. Belum ada. Misranudin menambahkan, Dinas Damkar wan Penyelamatan akan memantau wilayah yang terdampak banjir di Kota Seribu Sungai ini. Begitu pula akan melakukan pemantauan ke kawasan pemukiman warga serta memberikan pertolongan bila ada warga yang memerlukan penyedotan genangan banyu.